masu. Kemuni saka na Kalou, ni vosa tale mai, ni vosa vei keimami ena yakavi edaidai. Nomuni vosa e koto mai vei keimami na bula, na vakacegu, na reki, na marau, na kaukauwa, na qaqa. Buli vou neimami bula, keimami sa vakarorogo na nomuni vosa na Kalou, ni vosa mai vei keimami ena yakavi edaidai. Keimami sa masu, vei Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Dua na iqili levu sa lako tiko e vuravura na gauna oqo. Na kena sa biligi na vanua, na lotu, na matanitu, na dua na idre me kauti keda me guilecavi kina na yalo ni tamata, ka sa nanumi ga na yago kei na ka ni vuravura oqo. Au lesu tale mada ya. Na iqili sa biligi keda tiko, e tara sara na kena lotu, talatala kece. E tara na vanua, tara na matanitu, tara kece na tamata. Na iqili sa lako tiko kina o vuravura nikua ena gauna oqo. Me vagolea na tamata me cecere ka bibi vua na ka baleti koya ena yagona kei na ka me tiko vinaka kina, ka mamada na ka naba dua, na yalona. Sa i koya sara ga. Ka ga vakamatabokotaka na tevoro vei ira na matanigauna sa lako tiko ga qo. Na veibuli ka buli kina na tamata. Sa lako tiko qo, matata vei keda. Na kena buli na itovo kei na veiucui. Na itovo e tarai kina na yalo ni tamata. Na veiucui koya ga qo. Na itovo koya e tara na yalo ni tamata, koya a bulia. Buli na itovo me rau tovo vata kei na Kalou. E rua ga na ka e tawamudu ena vuravura, e rua ga na ka. Rua ga. Sega ni tolu, sega ni va. Kalou ga kei na nona vosa kei na yalomu. Rua ga rau tawamudu. Sega ni dua na ka. Na yalo veiucui qo e lako ki na qele. Ko na yalo taura tiko mai na nomu mana oqo. Ena bogi nei Jisu, sega ni vakavinavinaka vei kemuni na saga vakadodonu ni sa saga tiko mai, mai tomana na bogi nikua ena ivunau oqo. Kemuni na vakarau tiko mai Iraki, Iran, Sinai, mai Kuwait, mai Golan, ni sa vakarau tiko mai na yakavi nikua, vakavinavinaka. Sa taura tiko na bogi nikua, meda qarauni keda vakavinaka, meda vakatawa na yaloda. Tukuna vei keda na vuku na Vosa Vakaibalebale 4:23, vakatawa vakavinaka na yalomu, ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Ya na qai lako na vavade makawa. Na vavade vou, kemuni na veiwekani ni tiko, kemuni na sarasara tiko mai na veiyasai vuravura. Na vavade vou vaqo. Ni sa ka bibi duadua. Ka bibi duadua, sega ni dua na ka e tautauvata kei na bibi ni ka e tukuna tiko na vuku. Mo qarauna vakavinaka na yalomu, ya na kena vakadewa, na vakadewa ni Vola Tabu. Ka bibi duadua, mo qarauna na yalomu. Qo ga na ka ka mai saga na tevoro me vakaleqa na yalo. O Jisu e mai tukuna o koya ni sa taka mai na yalo qori na veika ca kece ga, taka mai na yalo. Na gauna sa mai lutu kina na tamata ni sa vecei na yalona, na gauna qo sa qai saga tiko na lotu me tovolea me vakararamataka na yalo qo me lesu tale. Ia au via toka na vakasama, na ulutaga qo, vakatawa vakavinaka sara na yalomu, vakatawa vakavinaka sara na yalomu. Sa biligi keda o vuravura ena gauna qo. Bau vakacaca tiko na nomu tiko qori. Sa tiko na Yalo Tabu ena nomu soqo kina, se lako mada mai, lesu mada, batabata mai, batabata lesu. Sa sega ni dua na veisau. Sa sega ni dua na veisau. Au nuitaka ni gauna oqo o na vakasamataka kina, baleta o iko ga, o iko ga na yaco sara i kea. Na yalomu ga qori na lai taura i kea. Sa taura vakavinaka tiko mai ena dua na bogi sa oti, ka e baleta na yalo tamata. Kena ikatolu, e veivunivuni tiko kina na yalomu na ivakarau ni lotu e cakava tiko. Nomu rogo vunau, na sere, e buli tiko na yalomu. Mo vinaka me sa biu tani kina qo, biu tani kina qo, biu tani toka ca, biu tani na bera, biu tani na sega ni Volatabu, sa biu, sa lako mai na veitovo vovou, vuli Volatabu, masu, lolo. Da sa raica tiko ga qo na kena irairai ki na noda qase. Sa raica tiko ga qo na kena irairai. Sega ni dua mataboko, sega ni dua na liga e vaka. Eda raica tiko ga na irairai ni bula ni mamakoso. Ka dodonu me qarauni vata keda ena toro. Vakacava na noda vakani? Sa tiko vei na leqa ena gauna oqo. Vei keda na veiliutaki, vei keda na qase lotu, se vei ira na tiko kea. Sa na yaga meda na rogoca, keda na vakarorogo tiko ena veiyasai vuravura. Ia, au vakila tiko na tubu vakayalo ena nomu lotu tiko. Vakila tiko na tubu. Era tubu tiko na yalodra, tubu na veisiga. Se ni na raica tiko, kacivi na masumasu sa sega tu ga ni yalo. Sega tu ga, raica na masumasu sa masumasu ga. Sa sega tu na tubu. Era kani mata kece, sega ni na tubu ile tiko. Ke sa vaka tiko na lotu, sa tukuna mai, e dua na leqa sa tiko. E dodonu me vakavoui, e dodonu me vakasaqarai, se sala cava, ka me vakatawai na yalo. Me ra bula. A tubu tiko, tubu se sega. Ia kevaka sa sega, cava tale sa cakava tiko? Me na mate mai ke. Keda meda kana, meda tubu. Sa sega na kana, sa na mate. Dua na mate vou tiko qo. Vica na macawa sa oti qo, ra lako tiko mai le vica. Ira na yalewa, ira na turaga. E lutu na yagodra, ia era kana tiko. Fika sobu ni vakacava ya. Keda na kana meda tubu. Ia qo era kana tiko ga, ia lutu tiko ga na yagodra. Lutu tiko ga na yagodra, ia era kana tiko. Sa sega ni mai bula mate ya. E vaka ya na bula vakayalo. Rawa ni ra kana tiko, ia sa sega ni dua na tubu. Sa sega. O ira na gone, e dau tukuni mai valenibula ni ra kana vaka. E lutu tiko na yagodra, era kana vaka. Era kana tiko. E tukuna tiko na, sega, e kana tiko. Ia kakana cala e kana tiko. Kakana sega ni tubu ni koya. Kakana sega ni sereki koya. Kakana sega ni vakaroti koya. Sega ni vakaroti koya. Kakana sega ni tubu. E soli cala tiko. Koya qo e ka bibi kina, me vakatawai na yalo. Vakatawai na yalo, vakatawai na yalo. Vale, vale tiko ni Kalou. Se vale ni buli yaya tiko. Ni tevoro, workshop nei Setani. Na yalo tiko qo, na gauna qo. Sa levu tiko na veika, na veimataqali balebale tu qo. Meda qarauna, meda qarauna. Sega ni dua na balebale lailai ena lomana, sega, sega, sega. Ke dou vosota tiko talatala, vosota lomana ni sega ni yalo kina. Sega, sega, sega. Ke dau lomana tiko, sega ni yaco i kea, sega ni dua na ibalebale lailai ena lako i kea. Meda qarauna na yaloda. Eda bobula tiko Setani, se da tamata dina tiko ni Kalou. Eda bobula tiko, sega ni vakavuravura tu na yalo qo, sega. Meda qarauna, baleta e tukuna na iVolatabu ni soqi keda ena siga i lomana. Luke 13:24, tukuna na iVolatabu. Tukuna na iVolatabu ya. Dou gumatua sara, mo dou curu ki na matamata ni koro qito. Sa kaya vei kemudou o Jisu, sa lewe vuqa era vakatovolea, a ra sega ni yaco kina. Raica mada, ra tukutuku yani ena Maciu 7:22, 23. Turaga, Turaga, keitou dau vunau tiko ena yacamuni. Au sega ni kila kemudou, dou lako tani. Isa, au lomana na veiyalo eso. Sa tu qo. Sa bibi tiko na idini qo. Yaloqu vakacegu, yaloqu vakacegu na kemu lesoni. Na ka qo, sega ni rawa. Sega ni rawa ni dau vakacegu na yalo ena veika ni vuravura tu qo. Sega ni vakabula rawa na yalo. Na ABC 1 2 3 e sega ni vakabula na yalo. Sega. Ni vakataucokotaki, sega. Kakana ga e tu qo, sega. Na vosa ni Kalou, na lotu qarava na Kalou ena vakabula na yalo ni tamata. Ya na ka e nona cakacaka, priority ni lotu, me saga na yalo me lesu vua na Kalou. Ke sa sega, it's a waste of time. Vakaoti ga na lotu. Baleta e sega ni vakabulai rawa tiko. na ivavakoso. Na wekaqu, tiko mai na yalo. I vei na itutu ni yalo? Vakadinadina tiko na yalo. Na itavi ni lotu me vakasaqara na yalo, to search that lost soul. Me vakasaqara, kena itavi ni lotu. Me qarava tiko, tiko vei na yalo. Tiko vei na itutu ni yalo. Me kemuni na vakarau tiko mai na veiyasai vuravura, ni vakarau tiko mai na siga levu ena yakavi nikua. Se bibi na gauna eda vakarau tiko kina. E tiko i vei na yalomu? I vei na itutu ni yalomu? Kila na itutu ni yalo? Tukuna vei keda o Jisu Karisito ena Maciu wase 21. Ya na vuna itutu ni yalo. Jisu mai kila na yalo ni tamata. Tukuna na iVolatabu, sa kilai tale ga o Jisu. Kila na ka e tukuna o Jisu. Ena tiko na yalomu, ena vanua e tiko kina na nomu yalo. Maciu 6:22. Na itikotiko ni yalo ni tamata. Ya na vanua ka lako mai kina na tevoro me mai saga me veisautaka na nona tiko na yalo ni tamata qo vata kei na Kalou. Na yalo qo me sega tiko na Kalou ena veigauna, veigauna. Na tauvimate yalo tiko qo, tukuna na iVolatabu, sa vakabulai na yalo, vakabulai na yago. E tauvimate tiko na tamata, baleta na tamata sa sega ni sema tiko vei koya na vakabauta me sema. Ni a buki koya mai, e buki koya mai na lewe ni bula. Sa yaco na tamata me yalo bula. Koya na yalo qo, me sema, me sema, me sema. Lako tiko mai na masu, ena lolo, rogoca na vosa ni Kalou, me sema tiko kea. Ke sega, ena mai sotava na tamata na leqa ena vuravura qo, baleta o iko a buli tu, e sema vata kei koya na Kalou. Ya na nomu buli. Na wekaqu, o na cava vakarau tiko kina na bogi nikua? Sa nuitaka tiko ni o na qarauna vakavinaka na itikotiko ni yaloda na tamata na yalo. Ke tiko na nomu bula e vua na Kalou, na Jisu Karisito, o invest kina na nomu bula, na yalomu na tiko i kea. Ke sa tiko na ka ni vuravura, na yalomu na tiko i kea, o na lako kina vakalevu. Ia na kauti keda ki vei? A cava na kena icavacava? Cava na kena yaga? Ena kauti keda ki vei kevaka sa biu tiko na noda iyau, na yaloda kina veika oya? Me vaka na karua ni lesoni. Yaloqu, sa levu na noda iyau ena veika oya. Yaloqu vakalevu. Sega ni dua vakalevu na yalo ni tamata ena iyau ni vuravura, sega. Yaloqu vakalevu, sa vica na yabaki qo, na iyau sa tu qo. Kana, gunu, marau tiko. Sega ni sa koya. Na irairai sa tu qo e loma ni lotu. Na irairai sa tu qo e vuravura. Na irairai sa tu qo e Viti. Tamata sa nanuma koya vakalevu, kana vakavinaka, vala vinaka, motoka vinaka, tiko vakavinaka. Sa koya na vakalevu sa tu mai. Sega ni koya na ka sa lako tu kina, noqu ivavakoso na yalo qo. O cei ena sega kina mai kea? O cei ena vakarorogo kina mai kea? Na wekaqu, e sa via bula o Viti. O Viti e via bula. Centenary e via bula tu. Era via kana tu. Era vakasaqara tu me ra kania na kakana kaukauwa mana me sereki ira mai na ivesu. Ena kauti ira i vei? Ena kauti ira i vei? Na irairai sa tu. Na idavodavo mai, vakadinadinataka mai na ka au vakamautaka tiko. Sega ni dua e matamata tale. Sega tale ni dua e matamata tale. Baleta na kena irairai sa tu. Ko na ka au vakamautaka tiko. Na idavodavo qo sa vakadinadina mai. Ia na tini vei? Tini vei? Tu na noda vunau, ko na vuku, ko e levu na yau, ko e tamata vinaka, tamata kaukauwa, o Solomoni. Tu na ko na noda vunau duadua. Tu na ko meaningless. Meaningless. Sega ni mai balebale, vakadewau, vakadewau kawa. Sega ni, sega ni kena. Ka wale, ka wale, ka wale. Vakadewau, sega ni mai balebale, sega ni mai balebale, sega ni mai balebale. Good news. Challenge tani keda. Me sa na vaka tiko qo, da raica qo na kena lala vaka tiko ga. Lala tu ga qo na nomu. Ia na sokalou e caka tiko. No excuse. Sega. Ni ko vulica na ka baleta na yalo ni tamata kei na Kalou. Ni rau sa sema vakavinaka, sa kamikamica tale me qarava, me cuva, me rikova ena nona kena ka tale kina. Sega ni dua na nona. Sega ni rawa ni kauta mai dua na vakasama me mai ulubale. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Qo na kena ivakadinadina na italatala. Ni kau vunautaka tiko. Na ibibi. Sa bibi qo, sa bibi qo. Sa mai naba dua o koya na dodonu me naba rua se naba tolu, naba va. Koya naba dua na yalomu, na yalomu, koya na yalomu qo. Sa lai naba rua tu na kena qaravi ka kece. Na wekaqu, au via kaya vei kemuni. Na vuravura qo e sega ni vakavoui kina na yago ni tamata kei na ka da vakasaqara kina, sega ni vakavoui kina, sega ni kena vuravura qo. E lasutaki iko tiko na vuravura. Beka vaqo me oti tale na vuravura tiko qo. Lumuta yani qo me rawa ni oti na sala ni mata qori, e lasu, lasu. Sega ni kena vuravura qo. O na qase ga kei na bubu. I vuravura qo me yalomu ga. Ia kevaka sa vuku tiko na nomu isau, sa vakavoui na yalomu, yalomu mai na veisiga, veisiga, veisiga. Koya ga e vakavoui tiko kina. Na yago ka na vuku na qai soli kina e dua na yago vou, me kakua ni na vuca tale, vakawaqawaqataki kina na yalomu o iko koya tiko ga, koya a lai mate ya, vakawaqawaqa mai kea, lako cake. Me qai lai macala, lai cakacaka mai kea. O via vakavinavinaka tiko na yalo, na yalo. Dua ga me vakavoui, me vakavoui, me vakavoui sara. Sagai tiko na cakacaka kaukauwa, na masumasu, na lolo, me laucaka na yalodra, na tarai na lomana, me rawa ni ra veisau kina. Vakavoui, vakavoui, vakavoui. Au sa vakabauta tiko ni lotu Wesele sa veivakavoui. Me sa vakavoui na lotu, na Kalou, na Yalo Tabu, na nona cakacaka na veivakavoui. Na leqa, ke sa sega ni rogoca, o ira na qaravi tiko na lotu, na domo ni Yalo Tabu ni veivakavoui na lotu, qo na ka ena leqa kina na leqa. Na lotu e vakavoui ga ena veitabagauna, ia kevaka e vakarorogo, o ira na veiliutaki era qaravi tiko na lotu, ena domo ni Yalo Tabu, ena qai tubu kina na lotu, ena qai basika na tamata vakabulai. Na tamata vakabulai e basika tiko na Kalou. Sega ni tamata lotu, sega ni tamata dauvunau, sega ni talatala. Na Kalou e basika na yalo ni tamata me vakabulai. O kanu, kemuni na vakarorogo tiko mai, dua na itokani sega ni dei, ka vei nidai, au sa via vakadeitaki keda, da dui maroroya na yaloda, me savasava, me vinaka tiko na Kalou. Me vinaka tiko qo na kena vakatawai vakavinaka sara, vakavoui, vakasavasavataki. De tiko qo na kulukulu ena veigauna. E tukuna tiko vei keda na iVolatabu, dou vakasavasavataka na ligamudou kemudou sa lomalomarua, me vakasavasava na liga. Koya na mataka ni vuku i Jiova, koya ga e liga savasava, yago savasava, raica mada ya. Kemuni na wekaqu lomani, ni sa rawa ni vakatawai na yalo, ni sa rawa tale ga me vakavoui na yalo, sa rawa tale ga me vakasavasavataki na yalo, na ka na qai cakava na yalo, ena qai lomana na nona Kalou. Sega ni rawa ni cala ya. Sa vakavoui, vakasavasavataki, vakatawai, vakavinaka. Na ka na qai yaco ena yalo ni tamata oqo, ena qai qarava koya na Kalou, ena lomana, ena lomana taucoko, lomana taucoko, ena nona kaukauwa kei na nona nanuma taucoko. Ia na ka na qai yaco vua e dua na tamata, e veitalia ga na cagilaba, veitalia ga na uca, veitalia ga na vukelulu, ena lako ga, veitalia ga na gauna cava e tiko kina. He is willing to go. Sa vakarau tu na yalona ena veigauna kece ga. Kacivi na matai ni sekodi, kalawa na sekodi, qarava na itavi na sekodi. Sa vakarau tu na yalona. Ia na tamata solibula, na tamata e vakavoui na nona bula, vakasavasavataki, na tamata e vakasinaiti se vakatawai na nona bula, koya ena lomana. Au tiko ena ivunau. Ena yakavi edaidai, keda na vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au sa vakatura edaidai mo vakatawa na yalomu ena vosa ni Kalou. You have to read your Bible, study your Bible, meditate on the word, believe in the word and do the word. We are good hearers of the word, but bad doers of the word. Keda. Eda sa dau matai ga na vakavunau. Ia meda Ni ko sa lako i keri, qai nanuma qo. Josua dua vata. Sa curu na gauna vou qori, vanua vou, kawatamata vou, ka kece vou tiko qori. E duidui sara na kena yaco tiko qo. Ia qarauna vinaka, rogoca. Kevaka o vinakata Joe mo tamata kalougata, qo na ka. Na ivola ni vunau qo, the word, the word. Na ivola ni vunau qo me kakua ni yali, kakua ni yali, kakua ni yali e matamu. Kua. Kua ni yali mai na gusumu. Kua. Yadua. Kena ibalebale, you have to read, you have to share, you have to preach, you have to teach the word. Joe, kevaka o vinakata me vinaka na nomu tiko. Viti, Centenary, Veivuvale, qo, veiyasai vuravura. Ke o ni vinakata me vinaka na tiko, mo kalougata, mo sotava na qaqa ni loloma, rogoca na vosa ni Kalou, me kua ni yali mai na gusumu. Kua ni yali mai na gusumu. Joe, kua ni yali. Kena ikarua, vakanananu kina, siga kei na bogi. Tiko i ke, vakasama, vakanananu kina. Memorize the word. Me levu na noda memory verse. Me tu vei keda. Me yaga na ilakolako ena gauna vou qo, baleta, baleta Jisu e rawai seka ena vosa tolu. Sega ni via veibau Jisu, sega, sega ni veibau. Lako mai na Setani, matai ni kena ikarua, e sa volai. Lako mai na kena ikarua, sa volai. Kena ikatolu, sa volai. Dro, ni vakayagataka Jisu na vosa. E tukuna ena Efeso 6:18, ni sa koya qo na isele ni Yalo Tabu, na vosa ni Kalou, na noda iyaragi, noda iyaragi ni cakacaka, me da valuta. Joe, nanuma sara, me vakanananu kina siga kei na bogi. Me tu vei keda, vakacava me ira ivavakoso. Sa levu tu na nodra tiko Volatabu, tu vei ira, vei ira, e levu tu, se dua na ka sa qaqarauni kina. Rogoca na karua ni lesoni, kalougata sara, ko na tamata qo, o sa vutuniyau na ka ni vuravura, qai dravudravua ena ka ni Kalou. Sa yaco mai na gauna qo, me dau siga mai. Dau siga ena noda lotu, sa dravudravua mai ena masu, sa dravudravua mai ena tiki ni Volatabu, o ira na noda ivavakoso. Qo na ka dina, sega ni dua na ka dina, sega tale ni dua na dina, sega ni dua na dina qo. Vakatovolea mada e dua na binibini ni qase ni siga levu tu qo. Vakatovolea ira me bau liga na nodra tiki ni Volatabu, memorize. Vola, wase, tikina, ni na raica oti ga sa mai na lukena. Sega. E sega, e sega. Ka vakaloloma. Raica na veimatalotu ni ra vosa, tiki ni Volatabu. Raica e dua na lotu Wesele me vosa. Tara tu tu na tiki ni Volatabu. Sa qai mai wilika tale tu ena mamalu. Ya na kena irairai tu vei keda. Na raica ya, na sara. Ya na vakaloloma, na dravudravua, na masu, nona Sunday school, na veisiga ni gauna. Rogoca mada, kena vakaloloma, kena dravudravua, na nona kila ka ni masu, kena sa sega ni rawa, sa sega ni rawa. Kaqu, tukuni o Joe, na vosa. Vosa, kua ni yali ke, vakanananu kina, kena ikatolu, vakabauta ke, qo, tiko i ke. Qai o cakacakataka me laurai sara. You have to live, you have to do the work. Me bula o sa cakacaka. Ni o sa cakava ya. Joe, ko na ka ni qai yaco. Kila na nomu vuna qori, ko na ka vuna qori. O iko na qai kalougata. O na qai tamata, tamata qo, prosper. Prosper. Kena ibalebale, sautu, vuavuai, cavusausau. Tiko kina. Your wealth, your health, your completeness. E tiko kina. Na wekaqu, e tiko na vosa, vosa e tiko. Sa sega ni vakadei tiko. Koya oqo ena vakabula na yalo tamata. Na cava tale na vakabula na yalo? Cava tale na vakatawa kina na yalo? Cava tale na vakasinaiti kina na yalo? Cava tale na vakaukauwataki kina? Cava tale na vakasausauwataki kina? Cava tale na vakararawataka na yalo? Na cava? Dua tale ka, dua tale ka tiko. Sega. The word of God. Na vosa ni Kalou. Koya oqo ena kauta mai na vinaka. Josua, sega tale ni dua na ka, sega ni dua na iseleiwau, sega ni dua na moto, sega ni dua na M16, sega, sa curu yani keri nomu iyaragi ga kei ira. Au tiko na levu ga. E vo ga au tiko na levu. Keda tiko Centenary, kemuni na sega tiko na levu. Vakacava tiko na lomamu? Vakacava tiko na lomamu? Ena nomu rogoca na ivunau oqo, bau vakacava? E se tu, e vinaka tiko, e tubu, e dau taleitaka na iVolatabu, e taleitaka tiko na masu, e makutaka na lolo, e cakava tiko, sega. Ke sa sega, sa dua na dravudravua, dravu siga levu. Ka dodonu me yaco e dua na veikauwai, veivakasosataki, veivakabulai, veisau, vakasala bula, vakabula turaga, me ra na rota. mai ena toba levu sa lavai, a ikelekele me mani liu, o sa qai vaka. Na wekaqu, qai vakatawa vakavinaka. Vakatawa. Qarauna. Lesu tale me lai naba dua vei koya. Qarauna de naba dua tiko o koya mo qarava. Au kerea, veisautaka sara. I want to change your mindset. Na noda vakasaqara qo, ni sa tukuna o koya qo, tukuna na the rich fool, tamata lialia. O iko nanuma iko ni na mai vakaraici na yalomu, na iyau sa toro tu. Ni sa tarogi iko nikua qo na yalomu, ena qai ni qori. Marika 8:36. Cava na kena yalo na tamata me rauti iko? Qai vakailei na yalona, a lako ni solia na tamata me isau. 130, kena na 77. Tou sa sureti keda, sa tou cake ga, sa sureti keda qase.